Bempu ke perintah Allah Taala. Baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus bisi kena nuan ngasaika nuan tu ngembuan perintah Allah Taala. Bisi kena nuan ngasaika perubahan dalam pengidup nuan sekumbang nuan melayani, sekumbang nuan nyerahka diri empu ngagai Allah Taala, sekumbang nuan nyerahka semua pengidup nuan, pengingin nuan, runding nuan, ati nuan ngagai Allah Taala kitai. Udah nya bisi kena nuan ngembuan uhh tauka ngasaika perbezaan iya. Dulu aku tu besetu tang diatu aku tu tak lain amat ku kitai. Bisi kena nuan ngasai ku utai bese nya. Menyadi dalam Kristus kitai dikangauka Allah Taala kitai tu anak iya. Kitai enda tau enda ngembuan perintah Allah Taala. Aram kitai meratika nama reti perintah Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, perintah Allah Taala nya iya nya jako Allah Taala nya empu. Perintah Allah Taala nya iya nya jako Allah Taala nya empu. Nama-nama utai menyadi dalam Kristus lebih-lebih agi pengingin, pengeka sereta juluk ati iya endang ba dalam jaku iya empu. Firman Tuhan. Anang enda ingat ba John bab satu ayat satu. Jaku nya iya nya Allah Taala tadi. Allah Taala iya nya Roh. Semua utai enda tau enda ba dalam aku magang. Mereti kitai. Nya dikumbai perintah Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, perintah iya enda tau enda didirika ba pengidup kitai semua. Lebih-lebih agi kitai ke dikumbai anak iya. Lebih-lebih agi kitai ke diselamatka iya. Keterubah iya nuan enggau aku enda tau enda nemu, iya nya Adam enggau Hawa aki ini kitai. ti dulu meri ati Allah Taala tu tusah. Tang iya madah ngagai diri empu, Aku endang bekuasa atas semua, lalu aku enda tau enda ngaga jalai ke nembiak aku, lalu aku enda tau enda nurun, lalu aku enda tau enda mati, lalu aku enda tau enda napi semua penusah, lalu aku enda tau enda meresihka sida iya ari dosa sida iya, iya nya mati ba kayu regang. Bereti kitai nyadi dalam Kristus enti tu berandau pasal nya panjai agi. Tang ngambi nuan enggau aku nemu nuan enggau aku enda tau enda bempu ke perintah Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh tu ngereja ke pengawa tauka tua ngembuan perintah Allah Taala tu tadi tua enda tau enda ngena penegal Allah Taala nyempu. Tua enda tau enda ngena penegal Allah Taala nya empu. Laban tua nyadi dalam Kristus. Nama-nama utai enggi tua endang enggi Tuhan magang. Penegal tua, semua utai dikembuan tua, pengidup tua endang enggi iya. Nama kebuah? Laban iya dulu nempa tua. Laban iya nempa tua bechuan ke gamal iya empu. Nya utai ku aku. Nyadi nuan tu ukai res ngapa. Nyadi lebuh nuan ngereja ke pengawa iya laban nuan bempu ke perintah iya mesti ka ngena penegal iya empu. Mesti ka ngena chara Allah Taala empu ukai ngena chara nuan enggau aku. Ukai ngena chara kitai mensia. Enti nuan betuai ke Allah Taala tang nuan ngena chara nuan empu nya enda betul. Sama, chara iya sama aja. Nuan bekereja ba siti kompeni, udah tentu nuan nitihka peraturan dia, betul? Tang enti nuan melanggar peraturan, udah tentu nuan deka diukum bekeni gaya. Tauka nuan uhh diukum enggau duit tauka kami ngasuh nuan badu kereja ditu tauka kami meri nuan sebulan inya nuan ngiga tempat bukai enu alai nuan kereja. Nyadi chara iya sama aja. Nitihka Allah Taala reti iya nitihka perintah Allah Taala. Nitihka Allah Taala reti nya nitihka jaku iya. Ukai ngena penegal tua ukai ngena chara tua. Amen. Nyadi diatu tanya diri empu, bisi kena kitai bempu ke perintah Allah Taala dalam pengidup kitai semua? Oh, Brother Elvis, belasan taun puluhan taun aku dah bertugas tauka ngembuan posisi ti diberi Tuhan. Tang nadai perubahan dalam pengidup. Aku nadai meda pengawa ajih Tuhan nengah aku. Tang semina nya tadi aku bisi meratika orang bukai dikena Allah Taala ngerejaka pengawa iya nyadika perengka. Tang ba aku tu tadi aku nadai ngasaika aku tu dikena. Tang semina nya aku ngereja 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 ke pengawa iya ke disebut Allah Taala nya tadi perintah iya nya tadi. Tang nama kebuah aku tu tadi nyunda berubah nadai sama aja asai ku puluhan tahun. Ba dalam gereja aku empu, aku bekunsi, aku belagu, melayani ba gereja, aku meri pemeri ngagai Allah Taala. Naka ulih iya aku enggau penegal aku empu aaa anang nyebut enggau penegal nuan empu enti nuan ngena penegal nuan empu oh Tuhan kami ka buat yang terbaik awak kami tu tu awak ke kami tu. Kingat, Allah Taala Tuhan kitai meratika ati kitai. Amat metua madah utai ke munyi nya tang kingat, sapa sumber iya? Enti ba penemu aku menyadi dalam Kristus laban sumber nya iya tadi nyamai aku nyerah diri empu. Nyerah diri empu tu kai reti iya nuan bejako, nyerah diri empu tu nuan nyerah ke diri empu nuan beriman sereta ngereja ke utai ba dalam jako iya nya tadi. Dalam jako iya nya penuh enggau perintah iya, penuh enggau utai keka iya, penuh enggau juluk ati iya. Menyadi dalam Kristus amat ku madah enti nuan nemu prinsip iya bekeni gaya Allah Taala tu bekereja. Bekeni gaya nya meh aku madah ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Kadang-kadang tusah ga aku madah bekeni aku tau mese tu. Bekeni aku tau nemu mese tu. Kingat penemu nuan di dalam Allah Taala bisi tikas iya. Pengarap nuan, iman nuan ngagai Allah Taala, ngagai Tuhan kitai bisi tikas iya. Mereti kitai. Menyadi dalam Kristus ukai kitai ka membandingkan au. Ukai kitai ka manding ke diri empu oh sanu nya meka nya aku tu begitu. Iya nadai kala dikena aku ja dikena. Aaa enda ulih anang baka nya. Sapa nuan bejaku baka nya ngagai orang ai ke digaga Tuhan? Sapa ngasuh nuan ngemaruh ke orang bukai? Nuan ngemaruh ke orang bukai bererti enti ba dalam jaku iya, ba dalam Bup Kudus, laban jaku iya ti kudus, nuan ngemaruhka orang ti ngaga aaa nuan ngai meda iya, nuan ngemaruhka iya. Amat meh ngereja pengawa jai, urusan iya enggau Tuhan. Nuan semina ngerejaka pengawa pedis ati tat kasih tat tang nuan enggau naka ulih nyadika perengka madah ngagai iya. Sepenuh ati, sepenuh semengat, sepenuh runding tua. Baka nya nya tadi. Nya meh kitai anang alah laban situasi ti enda betul. Situasi ulih ngelaban nuan. Nuan kelalu emosi ulih ngelaban nuan empu. Nuan kelalu ka betulak ansu nya ujung-ujung nuan berkompromi. Enggai Allah Taala kitai gaga pasal nya. Amen. Nya meh kitai enda tau enda bempu ke perintah Allah Taala ngambi nuan enggau aku nemu bekeni ngereja ke pengawa iya. Nya iya ke amat. Nyadi orang iya ke enda bempu ke perintah nya iya nya bekeni. Aram kitai meratika satu Korin bab enam ayat semilan datai ke 11. Tu meh ngachau pendiau orang nya. Tu meh udu mempengaruhi runding jiwa pengidup orang nya. Aram kitai meratika. Kati kita enda nemu orang ika jai enda ulih bempu ke perintah Allah Taala. Ok. Tu antara sebab-sebab nama kebuah nuan belasan tahun, puluhan tahun agi sama aja dinga manah. Anang nipu diri, orang ke ngereja ke ulah ti kamah tauka nyembah engkeramba tauka butana tauka lelaki beleman enggau lelaki tauka enchuri tauka amuk tauka pemabuk tauka bejaku ke orang tauka perumpak. enda ulih bempuka Perintah Allah Taala. Baka nya meh sekeda bala kita suba, tang kita udah dituchi, udah dikuduska, udah digaga lurus dalam nama Tuhan Jesus Kristus enggau ulih Roh Allah Taala. Uji tua meratika nya amat-amat, ok. Nyadi ditu bisi semilan iti. Nemu satu, ulah ti kamah. Nemu dua, nyembah engkeramba. Nemu tiga, butang. Nemu empat, lelaki beleman enggau lelaki. Nemu lima, enchuri. Nemu enam, amuk. Nemu tujuh, pemabuk. Nemu lapan, bejaku ke orang. Nemu semilan, perumpak. Uji perati ke manah-manah. Utai tu enda nyalah baka ke Moses betemu enggau Allah Taala. Reti kitai. Agi ingat kitai 40 hari 40 malam Moses niki ke Gunung Sinai betemu enggau Allah Taala. Dia nya ninga jaku Allah Taala, Tuhan kitai. Dia Tuhan kitai meri iya sepuluh ukum ngagai bala sida orang ke dikesayau ke iya ngagai bala raban iya, saudara iya iya nya Aron enggau bala rayat iya maya nya. Nyadi dalam Kristus, penyayau Tuhan kitai enda kala berubah datai ke nuan parai. Tang nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Mereti kitai, nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Enti nuan enda ngaga pemutus runding, nya tanggungjawab nuan empu. Amen. Enti kitai enda diasuh ngaga pemutus runding reti nya nuan ngaku robot. Nyu nadai reti meh grace nya tadi. Amen. Nadai reti nya. Laban kitai diselamatka ulih Allah Taala. Grace ku kitai. Ari nya tadi meh tuang ngembuan pemutus runding enda tau enda digaga tua ka enggau sapa. Ke nya iya tadi. Nadai grace abih tua. Menyadi dalam Kristus nya meh nama kebuah tua enda tau enda nemu nadai asai berubah. Nadai asai. Sama aja. Nama tu tak begetuk aja ku kitai. Tu meh kebuah iya semilan iti ke dipadah aku tu tadi. Aram kitai lebih dalam agi. Ok, semilan iti tu utai ke enggai Allah Taala. Semilan iti tu iya nya pengawa sitan. Semilan iti tu iya nya semilan roh sitan. Kingat, sitan tauka roh ti jai dikelala ari pengawa iya. Enti orang nya udu enchuri, tentu bisi roh ti deka enchuri. Selalu deka enchuri. Enti siku tu udu ka mabuk, udu ka nginsap, tentu bisi roh ke ngasuh iya nginsap, iya ke ngasuh iya ngirup. Roh nya ke mempengaruhi iya. Reti kitai. Nusut ke runding, nusut ke untak iya, ngeregau pengidup iya. Anang ngumbai roh ti jai enda ulih detect. Okay, nemu kitai nama reti detect nya? Anang ngumbai roh ti jai enda ulih ngasaika Roh Kudus ba dalam pengidup nuan. Kingat, sida iya ngelala nuan. Iya nemu sapa orang beamat-amat. Iya ngelala sapa orang ti ngembuan Allah Taala, ngembuan Tuhan Jesus. Reti kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ke ngasuh nuan enda bempuka perintah Allah Taala. Kingat, iku orang ti benama Saul Lalu, pengudah Allah Taala, Tuhan kitai milih iya, nama iya nyadi Paul. Kitai nemu iya dikena Tuhan amat-amat. Awak ke iya ngasaika pemedis ngenatka diri empu. Bekeni iya megai perintah aku, megai jaku aku, megai utai ke ka aku. Pengingin aku juluk ati aku ngambi iya ngasai. Bekeni asai iya ngema nama aku, megai nama aku, ngena nama aku. Mereti kitai nama ti aku? Sampaikan pengudah iya uhh muruk antu nya laban orang bekena kindu nya ke nemu nujum kuasa sitan reti iya begunaka kuasa sitan. Nyu nyadi ke bisnes sida iya meh nya dia. Tang lebuh Paul, lebuh roh ti jai nya ngelala, lebuh Paul ngining, iya lalu muru antu nya. Roh nya tadi lalu pansut. Reti nya tadi, nama-nama utai lekat ba pengidup indu nya, nama-nama utai udah nganchurka tauka udah ngelaban semua pengidup iya laban pengawa sitan tu iya ninggalka kesan. Iya ninggalka kesan. Pedis. Enti sitan tu bisi enggau kitai, kitai pan pedis. Enti sitan tu nadai enggau kitai pan iya, kitai pun pedis. Nama kebuah? Semampai nyerang ke nya tadi. Nyadi semua utai nya enda tau nak dipabut ari indu nya tadi. Lebih-lebih agi kuasa iya. Reti nya tadi stronghold ba dalam tubuh iya. Pengidup iya reti iya nama ti ku aku tu tadi. Diburu Paul, roh nya pun angkat. Nya reti iya tadi. Nama-nama utai dengkah ke ba indu ne tadi semua anchur magang lalu angkat ari pengidup indu ne tadi. Putus magang semua utai nya. Nyentuk ke Paul dejil orang ba rumah jil ti paling dalam. Tang iya maya nya sempat muji enggau nyembah Allah Taala dalam penjara. Okey enti kitai merati ke enggau lebih dalam dia kitai ulih merati ke Paul tu tadi selamatka ulih Tuhan empu. Amen. Nyadi pulai kitu baru tadi kitai ulih merati ke ba dalam satu Korin bab enam ayat semilan atai ke sebelah tadi semilan utai tu meh ti ngasuh nuan enda bempuka perintah Allah Taala. Ukai Jesus kalah, ukai Jesus ka nyurut kediri empu, ukai Jesus tu tadi ngelakka nuan. Enda. Nya meh reti iya pemutus runding nuan empu. Aku ulih enti ku ka nuan begulai enggau aku. Aku ulih enti ku ka nuan nyadi robot. Ni ku aku aja. Tang kitai nemu pengasih nya enda tau enda. Tauka kitai madah sama dengan enggau pemutus runding. Bisi pengasih, bisi pemutus runding. Nya reti iya tadi, mereti kitai. Nyadi, nama jaku iya ke penudi nah sekali, tang kita udah dituchi, udah dikuduska, udah digaga lurus dalam nama Tuhan Jesus Kristus enggau ulih Roh Allah Taala kitai. Dia aja tulih mereti kia. Dalam nama Jesus, senjata ti paling beguna. Nama ke udah nya? Enggau ulih Roh Allah Taala kitai. Jaku nya tadi. Chukup bisa. Enda semua orang ulih ngena dalam nama Jesus. Enda semua orang ulih ngena nama nya. Ukai semina ba mulut, ukai semina ba ati, ukai semina tu nyebut enggau yakin enggau tu enggau nya. Iya nyadi bisa. Menyadi dalam Kristus iya nyadi bisa ketegal nuan betuaika nama nya. Seluruh pengidup nuan semua iya diserahka ngagai nama nya. Nya meh bisi kebuah kena kitai ngeaktifkan chara ngena nama Jesus tu ngagai utai bukai lebih-lebih agi dalam pengerai. Tu besampi ke orang dalam meruan tu. Penyelamatan udah nya tadi tu bekunsi nama kebuah tunjuk ke utai tu nyadi begitu. Nyadi Jesus nulung nuan begitu. Laban kitai tu tadi begitu. Suba kitai tu begitu enti tu merati tu begitu. Nuan enggau aku enda tau nak madah ngagai orang nya. Naka ulih iya. Naka ulih iya. Padah ngagai orang nya. Iya dilepaska ngambi nemu utai. Diatu nuan tu begitu unggal nyadi nuan mesti ka begitu enggau kami. Diatu nuan udah dikeraika kingan. Tu meh pengawa Allah Taala ke nuan. Iya sayau ke nuan. Padah ngagai iya. Ke nya reti iya tadi. Amen. Nyadi, kitai dituchi, dikuduska, digaga lurus dalam nama Jesus Kristus ulih Roh Kudus Allah Taala. Nyadi, nya meh pengeka Allah Taala ngagai kitai semua. Laban nama Jesus ulih ngubah semua utai. Amat mih ulih ngubah semua utai. Ba kitai ti bekenaka nama iya, enda semua ulih ngena nama nya. Amen. Bereti nama ti aku. Nama nya dikena bisi utai enda tau enda diadu ke nuan. Iya nya pengidup nuan enda tau enda berubah. Ngena nama Jesus enggau pengidup nuan. Reti nya bekena ke pengidup nuan. Amen. Nyadi tuan atau nak nyerah diri empu sereta taluk ngagai siko aja iya nya sapa? Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Nyadi dalam Kristus kitai ke disebut anak Allah Taala. Semua mensia endang udah nemu perintah Allah Taala nya endang agi kitai. Sapa perintah Allah Taala nya? Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Baka aku madah tadi. Amen. Anang malu bekunsi ngagai orang semua. Anang malu lebih-lebih agi kitai ke ngembuan pengalaman enggau Allah Taala. Padah ngagai orang tua udah ngalahka pengawa Sitan. Sitan deka nyurutka diri. Nyadi semua kitai gaga magang. Allah Taala kitai pan, Tuhan kitai pan nyau ti kedeka iya. Iya deka senyum ku kitai. Iya deka senyum, iya deka ketawa. Tu meh nembiak ku ku iya, tu meh anak aku ku iya, tu meh orang ke dipilih aku ku iya madah. Laban aku ti milih nuan. Ti tu meretika ba John bab 15 enggau ayat 16. Bab 15 ayat 16. Aku ti milih nuan, ukai nuan ti milih aku. Ngambi nuan bebuah ku iya. Mesti bebuah, pengidup mesti ditukar. Nya utai ku aku. Amen. Awakka kitai menyadi dalam Kristus bela bempuka perintah Allah Taala lalu madah ngagai orang bukai. Terima kasih ngagai bala kitai ti udah subscribe, ti udah meda video tu, ti udah share ngagai orang bukai. Kereja ke aja pengawa kitai. Amen. Nyadi, menyadi dalam Kristus anang malu. Anang malu ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Laban Tuhan enda kala ngelebuka kitai. Allah Taala endang Apai kitai. Amen. Shalom temu baru kitai Tuhan memberkati.